Bon, en berdad ayera tabata tin e reunion cu señor Bakhuis, cu ta un hurista, cu a tambe a promove riba leynan constitucional. Den e caso aki, ta tin e reunion aki cu a tuma lugar caminda el a duna simplemente su enter kico cu ta e contexto huridico di e ley aki completo. E no a duna su opinion ni su huicio riba e ley aki, el a duna solamente kiko e ley ta contene. E ta tin diferente pregunta cu a bin di parti di diferente miembro di Parlamento, pero locual cu nos ta lamenta ayera cu a sosode den e reunion aki ta cu ta haci e meneer Bakhuis cierto preguntanan politico cu ta keda na gobierno pa contesta y nos ta lamenta. Tin dos peticion di reunion, un di Comision Central, un reunion publico pa asina ey bini Parlamento, gobierno den e caso cu minister presidente ca firma e consenso. Bini Parlamento, bin duna informacion, delibera cu Parlamento riba e ley aki. Esaki te ainda no a tuma lugar. Minister President a bini un bia den Comision Central, duna un presentacion, tuma pregunta, priminti cu despues di 2 siman e ta contesta, pero te cu dia di awe ainda e no a bini Parlamento pa contesta e preguntanan. Esey nos ta lamenta. Locual cu nos a ripara ayera tambe den reunion, diferente miembro di Parlamento di coalicion ta expresa nan contra di e proyecto di ley aki y nos ta bisa mesora, si den caso aki cu no ta mira cu tin un sosten pa e caminda cu gobierno a cana, politicamente e gobierno aki no tin derecho di existencia, pasobra e gobierno aki a firma algo cu su mayoria den Parlamento no ta sostene.